We phapha, we phapha, phapha. Ainzi ni n'uyundi muntu, kumbe niwe waruzi ngo nkawe ubushake iki uza kumvyura aya masahani ryane? Kuva mu gitondo uryamye ngaho, wibaza ko nza kurya iryo tiro ryawe? Akwana wowe ufise amajambo atagira indero. None je n'umugabo ndaryamye, ugaca uza kumbwira ngo nguza ku gitiro ryanje. None ngaho ushatse kuvuga iki? Ico utabona ni iki? Ndashonje. Wabonye jewe nariye, nanje ndashonje. Ni nkawe uri umugabo nyabaki utazi gusumira umwana wawe. Farawo, uratanguye kunyubahuka jewe papa wawe. Wewe. Uratanguye kunyubahuka. Urabonye ko agatuntu kaduze, wavyibusha amata nguma ndakugurira, none uriko urambwira ngo ndi umugabo nyabaki. Yaba nywa amata, simba ngana n'ifirimbi ry'imbombo. Wa mwana we, ivyo bijambo bikura hehe? He, ntumungana n'ifiribi? Uraza amata wenda kugurira wewe utanga, wewe ufite ikihe kibazo? Ikibazo mfise si ikindi, mfise ikibazo cyo kurya. Je nitiko turaharira nawe ko wewe narakubyaye ntiwambyaye. Urantegera niba ushonje nza kujya mu baturanyi, mu mabanyi. Ko muzehe, nzoguma njya mu babanyi gushika ryari? Genda ujye, umwana n'uw'igihugu he nani wa rwarubo. Genda ujye, umwana n'uw'igihugu. None uzokwicwa n'inzara bariko barakuraba wewe? Namaze kukuvyara, igihugu nicyo kikuraba. Nyarutsa kandi reka kuguma unantera n'amajambo menshi. None nkawe wabaye papa gute? Sinzi n'impamvu mama yaje iwawe. Ayo majambo wewe nimba uyakura hehe? Farao, Farao, uwo ndadodoye Farao. Ngwaha, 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 nyaruka. Farao rero, mwana wanje, ndakubarira, uriya ni nyene inzu aje gutora amafaranga, kandi urazi nta mafaranga afise, urabizi neza. Ubu nyine ugiye ugenda umubarira ati papa yagiye guhera ejo, n'ubu sinzi yaje. Ntaragaruka. Uri kuranyumva? Kandi ukabikora no munsi ndakwereka akantu ndakugurira. Nyaruka, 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 nyaruka umubwire. He needs some milk. Weshadogo usohotse wambaye ubusa, washize agatuntu nk'akinunguru hejuru, sari hehe? Ikintu nasanze kuri iyi si, hari abagabo mutagira indero. Nimbaza mu rupfasoni, ariko ntuntuke. Warikomeje. Sawa, mbwira, so wawe arihe? Umushakira iki? Ego kweri, mwariyibagije co namushakira ntacuze. Urayobewe ko ari jewe nyene iyi nzu? Ah, nyakubahwa, nari nabyibagiwe. Ubu rero kubera ndakwibwiye uramenye manyanga nkaso. Ndakubajije, so wawe ari hehe? Nukuri ntakubeshya, papa yicaye ngaho, kuko iyo yambwiye ati ndakubariye yuko atari hari. Yakubwiye ngo umbwire ngo si hari. Ca umumpamagarira di mwana. Je nanje ku mutima mwiza afise ndamuhamagara. Papa, riganyaruka, barakurondera. Umwana he? Wowe sinakubwiye umubwire ko atari hari, ko atariho ndi? Nyaruka, reka kujijisha, baragukeneye. Niba ari ikinazi, niba ari iki, wenda kwiyicira uno munsi. Ariko ubundi nenda kumurindira, ndamurindira inzu si gwanje. Ubu amabinga arabunditse, usanga agaramye mu nzu yanje. Ah, akaninjira. Abapangayi buno munsi mwarihaye, nyakire hanze mu nzu yiwanje nkaho umenga jewe twarafashanyije. Isa ari hehe? Turanyinyanyira aha, ndayihaye karibu. No munsi nta gucika. Iyi mbwa y'umuhungu wanje ngira abagaye we. Rega sine nabonye ko waje burya. Sine nabonye ko waje kabisa. Amakuru y'iminsi rero? Amakuru y'iminsi, no munsi turanyinyana. Ngo ntiwari wamenya ko ariho ndi, wagiye kwinyegeza. Umunsi ntumva muvyara. Wehe urumva burya nari nsimbiye kuraba hariya hari akantu nari numvise umenga karakakaje, niyo mpamvu nari ngiye kuraba, niyo mpamvu nari nanatevye. None we ndakwemera cyane gose. Wewe. Farawe muhungu wanje, rabuze hano. Akantu wari uvuye kuraba. Ego. Amafaranga. Wewe rero nawe burya rero Farawe ndakunda, mugabo hari ibintu rero ukora ukamenga sinakubyaye, zuraba nka papa wawe. We papa Farawo, kuri kuranzibagiza agasha. Oya, urumva uyu mwana nasanze aribyo mfise abana beza hano u niyo mpamvu niba ndiko ndamubwira ati uraba nka so wawe. Ufise abe manyanga, ufise umwana mwiza yakundangiye, uzohora uko ntuzumere nka Urumva sosha. Rero Farawe. Oya, umviriza, ikintu cari cinzanye sinari kwicara ngaho, urabizi ko mba nifitiye ubuzi bwinshi, mfise ibintu nirukankamo. Amafaranga yanje ageze he? Amezi 2 ndakwihanganiye, umbwira ngo ku kazi ngo ntibiracamo. Emu uyu munsi rero urateke canke umpe amahera. Sigaye waye n'igituntu sha. Yewe kazi. Urumva rero imiti Farawe. Imiti ni iy'ubusa. Urumva rero Farawe, turaba nka papa wawe. Uyu mugabo ni umugenzi cyane. Uyu ndamwubaha, uyu ndamwubaha ku buryo n'inzu yoyiduha tukayibamwo amezi 4. Uzoza uramwubaha uyu, icyo azoza urakubwira cyose wemera. None papa Fara, Nego. Riga wewe hari ikibazo utanyishuye, uriko urankwepa kwepa. Ndavuga ibintu vy'amafaranga ugaca usimbuka ukazana ibindi. Umwana wawe ni mwiza, sawa, amahera arihe? Amafaranga nticyari ikibazo, amafaranga nticyari ikibazo, kuko n'iyo minsi iri imbere yagiratse ngo we shefu, ni ukuri amafaranga ntugire ikibazo, wewe n'ibindwi 2 gusa. Indwi 2, indwi 2 zisubire zivyara ukundi kwezi. Nimba ugurisha ako gahungu kawe, nimba ugurisha izi ntebe, sishobora kukwihanganira, sishobora jewe. Indwi 2 ni nyinshi, sishobora kukwihanganira. Nkeneye amafaranga, nkeneye amafaranga. Amafaranga si ikibazo. Umve e. Gusa ibintu byaragoranye, umugore wanje yaragwaye. Burya kweri naho boduha ayandi meza ngahe, kweri nyene wobukoze. Ikintu co nokubwira womenya, nkeneye amafaranga kubera ko je sindi Croix Rouge, mwe ntimuri imfuvyi je, ndetse tuza guhuza amafaranga abonetse canke usohoke. Ega n'ubundi nuko utabizi, jewe burya ndeze imfuvyi. Imfuvyi ninde papa? Wana we, none nyoka arahari? Arahari nyene. Arahari, uwo munyereka ngaha. Waramwirukanye. Cyane nacyo kizonko ziba rata shefu n'imfuvyi. Uyu mwana nyina sinzi yari, nimba yarapfuye, nimba yagiye he, jewe ntabyo nzi. Waramwirukanye ariko ntiyapfuye. Wana wewe urakongoye mu mutwe neza. Erega mwebwe ivyo murimo murahariramwo vyose nta mpuhwe bintera, impuhwe narazineye. Nkeneye amafaranga, amafaranga aboze. Nabonye ufise igitelefone ciza, umpe irya telefone. Eme ijya telefone yoyo eme nayiriye kera, urumva ijya narayiriye kubera ibibazo nyene, nayiriye kugira ngo udufaranga two kuvuza nyene uyu mwana yari yagwaye udusamba mbwigwasha, yari yagwaye udusamba mbwigwa. Indagwara. We ntiwari wagwaye, ntiwari wagwaye none? Telefone wayifise? Ndayifise, iri hehe nawe nyene? Aho sha kibondo we, nagukunze kuva kare, uba urazi ubwenge gusumvya so. Gere simba nzanira iyo telefone. Biga kuyizana wibaza nshakura. Mviriza, mviriza shefu, mviriza nakubwiye, iyo telefone ni niy'umugenzi. Telefone ni y'umugenzi, ibyo reka urabisobanurira nayibitse. Nuko kibondo we ni sawa, nturi nkaso, ntuzomere nkaso, busuma buboza inyo gusa. Kandi ndaguhihanye, ndaguhihanye jewe. Iyi nzu iyo nza kuba ashaka kuyica narikoreramo inkwavu, ingurube zari kubamo, ukaba wumva utazoza urazanira amafaranga ku gihe. Impa rero iyo telefone kugira ejo nzoce ndakunda kuzanira amafaranga. Uze urabe inkoko inovye ibimitse. Mbega ayo mafaranga azoyakuzanira yakuye he? Nanjye atangaburira. Wa mwana we, wowe uri icago. Ega jewe sinaja ngaha ngo mu vyo mu ntahe y'umugina. Urumva ko nawe uri masikini ya Mungu, umwana yakunaniye. Urabona iyi telefone? Ehe, sindanayivuga, ndaguhaye iminsi iyi. Iminsi iyi utarazana. Up. Ndanigiri mugabo w'imbwa gusa. Uyu munsi njya wewe.